Shalom. Tapuji matuhata, maredde mahita sabukuedde HKBP nomor 550 ayat sada saha roditolu. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Martua dohala na manaod di pangunjunan, ay dung tau sian pangunjunani,
jalo onna do tuppal hangoluan na pinarbaga-baga ni Tuhani tuakkan na holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Hupangi dohami tuho. Sailehon maton dim na badiai tu bagasan rohanami. Saipaian di bagasan asini roham dohot hati goran. Na pinatupani anakmu Yesus Tuhan nami. Sai ramoti hami di hamamasa di pangunjunan. Pargogoy mahami mangulahon lomoni roham. Asalam marlas ni rohami mida dengan ni panbainanmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siap buku DHKBP nomor 164 ayat 4. Tangihon mapatik ni debata di minggu sadarion iman atar surat di patik palimahon dohot lapatanna. Ikon pasangaponmu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akka raja rodi akka natua-tua. Dang jadi paro otta rimas nasida. Ikko patundo hita jala ikon holong rohatta tu nasida. Sioloan do nasida jala sisubuton do rohana. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Marede hita siap bukuede nomor 442 ayat sada dohot 2.
tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha, dang lomoroham mida hamatian ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikod dalanna, asa mangolu ibana, ido dipangido roham, alani i umbain hupangido hami, saya sudah timatorutorum, asa unang mengenai betu hami, saya sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asine roham, saya pargugoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Roma hamutuau, asa mangolu tod dimuna, ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dadap, kotardo bahenok kusongon itak, nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Marede hita siya bukwede nomor 785 ayat sada dohot tolu. Tangihon ma hatani debata turpu epistel diari mingguon tarsurat di Yakobus 5 ayat 12 sahat rodi 10 alu tajahama marsikat sorin. Alai parjolo ni saluhutna ale akadongakku unang hamu manolon-nolon manang tu parlangitan manang tu tanoon manang tu panolonan na asing pe alai hatamuna olo hotmai olo ia hata indang hotma indang
asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong na marsahit di hamu, di jauh ma akasitua ni huriai, asa ditangyak kon ibana, di dapol ma ibana dohok miyak marhite-hite goar ni Tuhani. Atong marsitopotan dosa mahamu, dohot marsitangyangan, asa malum hamu, na margogo situtudo tangyang ni partigor, molo di haburjuhon. Dungi diulahi ma martangyang, jala di lehon langiti ma udan, dungi di patubuhot tanoi ma parbuena. Ido sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Marede hita siya bukede nomor 403 ayat sada dohot 2. Taha tidak ko mahapor siyaw tay songon na hita tidak ko nidongat ta sa hapor siyaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman na tinibuhon ni si Maria nagabi-gabi asyaton di porbadia andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetarpajal lebana di hau pinar silang na tua tuban watoru dungitano na mula mangolu di alin patoluhon na manai tu surgo la sunul siamun debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani isima ibana pai mamula sogo tanoon mangumihala na mangolu doho na mate. Au porsea jaladong sada huria nabadia. Huria atau panyala Kristen akan nabadia. Do dihatai namando mulak mangolu sogo dagni halak nang mate. Doho dihangoluan nasora sudah. Amin. Kor ina Naomi.
tabegema titing di Huriata. Shalom. Perhalado hakabe serpong pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat madohoti permingguan di bagas joro do namang patupahon permingguan di bagas ta ganuk marsada-sada. Lau suhut ma pasaton sian perhalado. Selamat ulang tahun turuas ni Huria nama ulang tahun hari hatu tubuh do nama ulang tahun pasaripeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuata mahita salutna. Tikting Minggu 2 November 2025. Sada. Guar do topik ni Minggu. Sedarion Minggu 2 November 2025 masuk mahita tu Minggu pada 20-on dung Trinitatis. Trinitatis semarlapatan kasih tolu sadaun ni debata ama anak do di Purbadia. Topik Minggu serion ima ditangion debata do tangiang ni naposona. 2. Danak natubu. Di hari Senin 20 Oktober 2025 di bahasa-bahasa tuhatta dosa danak bawa tu keluarga Niko Juli Abonaran Seragi Lisa Deborah Perdede nomor register sada 248 masuk wik Bethlehem ipas do danaki nang na torasna dulu ruas nataba ngamukka sadarion Minggu 2 November 2025 nunga di jalo gabe ruas ni hakabe serpong keluarga Febri Franz Pamungkas Saturi Yohana Angel Batubara nomor register 158 Pida Sian GKPI Sentang Resort Rawang Wik Bethlehem nunga di patadaw di permingguan pukul lalu opat Pasiun Sian Hasitwaw di hari Minggu sedarion 2 November 2025 di permingguan pukul 11 di patupa do acara paburhaton situa na pasiun tu amang sintua edison na baban dus dia permingguan situa edison na baban pasahaton hatahuasi na perkudi songon perhalado itongani Huriata dala papungupilian khusus dohita songon tadani holong ni rohatta dohot maulate ni Huriata disalhut pakubasyon ni nasida di tongan ni Huriata. 5. Panitia Natal AKBP Serpong. Hobar tu keputusan ni uluan ni Huriata marhite surat keputusan nomor 08 garis miring 2 titik sada onom titik sada kosong garis miring SK garis miring 10 garis miring 2025 nama notopon panitia Natal AKBP Serpong tahun 2025 di permingguan pukul lalu wib di hari Minggu sedarion di patupa do pelantikan panitia Natal AKBP Serpong 2025 nan niuluhon ni uluan ni Huria AKBP Serpong pendeta Sarlen Lubat Tobing. Onom. Tona rapot padita hatopan AKBP. Dapuji matuhatta na mangaramote rapot padita hatopan AKBP 2025 di seminarium Poholon tanggal 27 rodi tanggal 30 Oktober 2025. Sinodangan ni tema na tinoppa na ibaru di bagasan Kristus di ayat 2 Korin 5 ayat 17. Menungguli hita sude ya Huria dada holan songon sada lembaga na mengatur kebaktian doot ulaun administrasi sabing alai pamatang ni Kristus na mangulu doi na toktong di baru to di Purbadia. Tema ni rapoton mangodolhon pabuan na terjauh do Huria mano arahon suara panurangon manang pastoral profetik naso jadi mauhom Huriai mernida ragam ni ketidakadilan
dohot hasesega ni akka natinopai. Ikon barani do HKBP pasahaton hatigoran dohot hasitongani. Asal tutik inaro terus memardalan dalam tudengganna pangguluan ni sude natinopai. Di bagasan hapersiaud na tugudo dohot holong na molin di pasahat rapot padita HKBP 2025 do suara ni hapersiaud asa ditutup pamerta PT Toba Pulp Lestari Manang TPL. Nasalelengon masai godang manigai tobak nang namanigai persauran ni di masyarakat di Sadok Tapanuli Raya. Asing ni laos dihatai do taringot tu teologia eklesiologi HKBP namar pertalian tu cara pemilihan pimpinan dohot preses HKBP. Dihatai do nang isu-isu teologia temporer. Tongoni nang penyakit sosial ima berupa korupsi, judi, narkoba, perdagangan manusia. Do kasesiga ni natinopa ni debata laos terpilih do dirapot padita Dr. Hulman Sinaga nagabe ketua rapot padita Manang KRP periode 2025-2020 sia. Tahirim do ketua naung terpiliti gabe tiruan di Torek Neroha. Semangat do persitutuon di Pakobasion dalam tudengganna. Tona manang pesan rapat padita hatopan na dumasit boy matajaha di lampiran ititing di huriatta. Itu Pakobasion pertangyangan. Patu paon ni huriatta do pertangan week masuk pukul 20 WIB. Rabu 5 November 2025 di Wik Ebenezer nama Jabui keluarga Gadda Sihite Nurliana Sirait, keluarga Ramot Sihite Lesrina Malau, keluarga Nyonya Hedi Boru Malau. Duik Philadelphia nama Jabui keluarga Duan Mape Sitopul Nelly Simanjuta, keluarga Herbert Mangapul Siregar, Desi Natalina Boru Huta Hayan, Kuik Patmos, keluarga Nyonya Frida Rotua Simanjuta Boru Simanguncong. Kamis 6 November 2025, Kuik Sion, nama Jawi, keluarga Torang Panjaitan, Areta Tiahan, Kuik Yerusalem. Keluarga Adrian Franz Manurung, Ratna Rosari Simanjuntak, keluarga Oberlin Sirait, Imelda Manurung, Wik Nasaret, nama Jabui, keluarga Poltak Simbolon, Elfrida Silalahi, keluarga Marulam Tapubolon, Tiolo Manurung, keluarga Nyonya Damaria Huta Barat, Wik Betel, nama Jabui, keluarga Chandra Putra Semarmata, di rumah Asibuan, Walu, pilihan khusus. Di hari Minggu, 3 November 2025, di Ganuk Permingguan, di Patuparo 2 hari papungu pilihan. Pilihan perdolo manang amplop na balau, Tuhuria dohot pusat. Dalam pilihan peduahon amplop na huning, lau mangrupi dana pembangunan Huria HKBP Serpong. Sia. Telengan anak sekolah minggu HKBP Serpong. Dinalau manomu-nomu dohot mamistahon Natal. Patu pauni sekolah minggu HKBP Serpong ma kegiatan berbagi kasih. Do judul telenganku untukmu. Marhite na papungon hepeng di telengan na dibain sian botol air mineral na dibain hobat tu kreasi ni akka dana sekolah minggu. Papung hepeng di telengani iman dibuka ma sian tanggal 2 satu tanggal 20 November 2025. Hepeng dari papungi naing di pasahat
di titik kunjungan kasih anak sekolah minggu tu gereja HKBP Rajek Sukatani Dohot HKBP Rogate Sepatan di tanggal 30 November 2025. Songonima suara dikting serion pakubasion parhepengon warta pembangunan edumasi tajahama di warta jemaat do di warta keuangan naung bisaigon di grup kuya week masing-masing. Maulate. Kor wi kanan.
Maredehita Siapukwede nomor 220 Laus Tapasah Mapeleata Tuhria Doho Tupusat.
dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo tiate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna dohot nang dihamu ruas nihuria dohot nang namangi huton ibadah marhite live streaming di bagasan sadarion. Selamat hari Minggu manang dihamuna saluhutna. Jalahatan ni mata nanaing tahangoluhon di pardalanan ni ngolu tusara minggu si pasahaton itu hatta dihita siana sini rohana mabohali hita manginang nang di pernguluan son halak Kristek kita ima di dasar hotu natar surat di Nehemia sada mamukka maisian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada ucahahon ma dihita songono ma padohanna. On ma akajamita sian si Nehemia anak ni si Hakalia masado di bulan si Pahasia pa 20 tahun tongonau di huta Susan di bagasan jabu ni rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian hanggiku rap dohot deba bawa sian Juda gabe hu pauso tunasida pangalahon ni halak Yahudi akana malua akana teba sian halak na tarbuang dohot pangalahon ni Jerusalem dungi ni nanasida matuau pasi-pasi ni jolma aka natinggal sian halak na tarbuang marpardangolan gudang nasida diluati jala marhaurahon ay nunga marbungbungan akaparik ni Jerusalem jala pitu harbanganna nunga ditutung dohot api. Jadi doku bege baritai hudul mau laos tumatangis margudopong au pola nania liling jala marpuaso au dohot martangiang diaropan ni bohi ni dewatana di surgo nikumah iale Jehovah dewata na di surgo odo debata na tibul jalan na sokal na toktong marningot padan dohot asin ni roha tu halak na makaholongi iwana jalan na mga rado tiak katonana say patingkil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposomon nahutangyak kon waing diadupan mi borngin dohot arian mangodihon halak Israel akan naposomi uhut au manopo tiak kadusa ni halak Israel akan nahuwain hami do pakko nangau nang pinopar ni damang nunga mardusa hami tung namarohamago situtu hami marparulaon do pakko ala sohura doti hami tona aturan dot uhum akan natinonahonmu tu si Musa naposom alai say ingot mahatani natinonahonmu tu si Musa naposom uju nanidokmu molo ditutun hamu mardosa pasera hokku mahamu tu tonga-tonga niya ka bangso alai molo mulak rohamu na tuaw jala diradoti dohot diulaw kamu akatonaku nang tungsura nang abolong hamu sahat ro di ujung ni langit say papungwok kudo hamu siani jala mulak hamu buanokku tu inganan naung hupilit bahen inganan ni guarhu akan aposom donasi datongon jala bangsom nang pinaluami marhite-hite agogoon gudang dohot marhite-hite tangan muna gogo sahali ihali Tuhan say patinggil mapinggolmu tumangihon tangiang ni naposomon dohot tangiang ni naposom akka nalomo roha marhabiaran tu kuarmu say manupak maho dilakkanin aposomon sadarion asa cupangan asini roha au diadopan ni rajai ai
si tahu anggur ni rajaido au ima sahatna. Urian itu hata topik ni mingguta ima ditangion di patado tangiang ni naposona. Naposo ni di matado hita. Jala parsuru ni di matado hita di pardalanan ni nguluta sigano pari. Songon sisian ni Tuhan Yesus. Sebagai murid Tuhan Yesus, kita adalah hamba-hambanya yang akan menyuarakan apa yang Dia rindukan dalam kehidupan kita. Alani di pergulatan ni haporsiaon di pardalanan ni nguluta di portibion marsiajar mahitan waing sian ngulu ni si Nehemia sahalak nasopolat didok ibana panurirang dang sian turunan ni akana sangap ibana gariada tahe sahalak sian bangsa Israel naung di abolokon dibuang anak jajahan di Persia, tongon di harajaon ni Raja Artasasta, gabe juru minum, na mga lehon narikot di tonga-tonga ni nguluni Raja Ido Ibana. Alain waing adong nagabe si parjajaratan na arka, tongon si Nehemia, naboy pakyon ni Dewatahita songon na posona, di pardalanan ni ngoluta laho mangadupi akan masa di ngoluan di hati hamasa akan naso tahalomohon mungkin mulai hudok adong ya tembok rumah tangga yang mulai retak-retak jala mungkin terancam untuk roboh inorhonnya keragam ni masalah yang tidak mampu kita atasi menurut hajol mauta. Adong tembok-tembok ekonomi di keluarga na mulai retak dan goyang. Inorhoni akan masa di pergulatan ni ekonomi global dohot nang di bangsota. Adong tembok-tembok persekutuan perseorangan na retak-retak bahkan mungkin terancam roboh. Alanya kegodang informasi na soapalabo dipertanggungjawabkan. Na saling membuli dan merendahkan. Nguluna ram individualis. Na mementingkan diri sendiri. Di tengah-tengah ni ngulutan na songoni manuaing songon na naropan ni si Nehemia marsyajar hita ahama si patu pauta na parjolo mangulu mahita tabangun mangulu na lebih peduli tu kehidupan. Ido narumikot di nguluan. Peduli tu kehidupan marhite ahana masa di ngulutna. Jalan yang ingotot tatakas dakolan si Nehemia. Nah tergerak hatinya untuk sesuatu hal apa yang Tuhan inginkan dia perbuat. Di hati hasi hanani dohot aka anggina kabawa naro jala disukun si Nehemia ahana masa di halak pasi-pasi na tinggal di Jerusalem. Dot anamasa taringot tu Jerusalem, huta Jerusalem. Yung ditangihon ni mana baritai, bahwa di bagasan hidup yang tercela, jala di bagasan pardangolan nama caborat dialami oleh pasi-pasi ni bangsa ni di bata di dok mar pardangolan gudang nasida di luat Jerusalem jala marhaurahon ainunga marbumbungan akaparik ni Jerusalem jala pitu harbangan nanunga ditutung doot api namar lapatan tidak ada lagi pelindung yang bisa melindungi ICP Bowi mendombrak kehidupan ni bangsa pasi-pasi ni bangsa ni di matanda di Jerusalem. Tembok dan gerbang
adalah kehormatan ketika tembok dan gerbang pada masa-masa dulu terbongkar dan rubuh. Itu adalah lambang kekalahan. Jaladang boy melindungi diri sendiri. Menderita. Urian itu hatta. Dang didok si Nehemia toy ma ba baenon. Balok majolo di tahun nasida songone. Dang tinggal di zona nyaman iwana. Dang tinggal di dunia kehidupan dirina sendiri iwana. Alai rodo roha namara sini roha, hati yang tergerak oleh belas kasihan. Dia matindakan na oma sitirota samar gogo hita. Mari tingkatkan kepedulian hidup. Itu juga hidup dari hati yang tergerak oleh belas kasihan. Namarasini rohado dewata marnida hita na di bagasan dosa jalan na menuju tu hamatean na saliling nililing na. Ubah na di paturuhon ibana holong ni rohana na balgay na mengutus anak na nasasadai gabe coloma. Hati Tuhan tergerak oleh belas kasihan. Dak kita na manubut rohani dewata asaroi bana daw. Tetapi Tuhan di dalam Yesus Kristus yang datang ke dunia ini adalah didasarkan hati Tuhan yang tidak menginginkan umat ciptaannya au dohot hita saluhutna mate saliling nililingna di bagasan uhum ni dosatai. Di pangulahon ni Tuhan ta Jesus pe di patuduhon do. Songon na pinatuduhon na diteladankan ng tuhita. Hati Yesus tergerak oleh belas kasihan kepada individu yang menderita. Kepada yang lumpuh, kepada yang buta, kepada penyakit kusta dan lain sebagainya. Hati Yesus tergerak oleh belas kasihan kepada kumpulan orang yang menderita. Moloradero hatta boy tasart di Alkitab elektronik na berbahasa Indonesia, terjemahan bahasa Indonesia. Molota surat tasart perhite hata tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Patuduhon nama akka ayat-ayat na patuduhon ido dirini Tuhan Yesus. Sekali lagi, hidupmu dan hidupku saat ini ada karena hati yang tergerak oleh belas kasihan. Alaniro tamahi tamamereng, peka marnida, ahana masa di lingkungan ta. Tergerak oleh belas kasihan. Individu deh, masyarakat, kelompok deh, mari kita tingkatkan kepedulian di dalam kehidupan. Kepedulian nama puan ngolu nalu bedekinggan. Dan kita dipakai oleh Tuhan bukan karena kita kuat semata. Kita menjadi hamba Tuhan yang bisa sungguh-sungguh dia pakai untuk bukan hanya seluruh dunia ini saja, tetapi di mana kita ada bukan karena kita memiliki jabatan mungkin, memiliki harta kekayaan mungkin, tidak. Tetapi ketika kita memiliki hati yang tergerak oleh belas kasihan, to compassion, tidak hanya simpati,
memasuki penderitaan orang lain. Di sana Tuhan akan memakai kita. Amanginang, sekalipun husadari hamido, hami akapat ditamuna na mangula di HKBP. Jala gudang do, jala huboto hami, jala husadari hami do. Boy terjadi seperti polemik. Dengan memperhatikan ahana terjadi doang di Tapanuli Raya. Perkembangan pemahaman do panidangion haporsiaon taringot tu ekologi merhite simbol HKBP, simbol HKBP adong bulatan lingkaran na patuduhon portibion dohot nang salib di gejang ni lingkaran ni dohot goar di pita HKBP menjunjung kehadiran Tuhan dan mengakui bahwa alam ini adalah berharga di mata Tuhan, bagian daripada kehidupan dan harus diselamatkan. Tu portibiodo barita nauli nanang buanota. Digerakkan marhite Yesus na tergerak hatinya oleh belas kasihan. Umat percaya yang tergerak hatinya oleh belas kasihan. Dia tidak akan pernah tenang hidup sendiri di dalam kehidupan zona amannya. Ketika ada bagian daripada dunia ini yang sedang rusak. Baik di udara, tanah, dohot nang air, laut. Misi membaharui diri pribadi dohot nang rap na tinop pana asing imagabe ulauta molo huswara hok kami taringot tu namasa di Tapanuli Raya mula dong sakita manginang na memang memiliki kapasitas untuk meneliti baik secara pribadi dohot kelompok sebagai ketergerakan hati kita berbelas kasihan tu Tapanuli Raya, mari adakan. Urupi hamu asalam jernihi tama mereng ahana masa di Tapanuli Raya. Mulut tabiki paritai nangpe di dalam positif dan negatif, marhiti medsos. Tunggu si Nehemia, nama beke jala, molo si Nehemia memang akurat. Ale molo lubi neng akurat ahana neng tatangnya kon tabaen. Sebagai bukti kita berbelas kasihan dan berpihak menyuarakan suara kenabian demi kehidupan yang lebih baik. Bukan kehidupan yang 10 tahun, 15 tahun yang bisa diteliti apa dampak naboy masa. Itu adalah sangat ilmiah. Dan bisa dipertanggungjawabkan urupi hitama. Kita yang mempunyai, yang memumpuni di bidang-bidang taringotu kehutanan, taringotu hukum di narkoba, human traffic, perjudian online. Jala barani hita nian molo adong rencana tamulak tuhuta di Natal dohot tabarwon. Kita bukan hanya mau
bersenang-senang. Mensyukuri kepada Tuhan, tetapi syukur kita kepada Tuhan. Mari kita kembali. Berek kamu mata tapan ya kaya danak di huta. Berek kamu ma ahana masa. Amanginang. Mari kita tumbuhkan hati yang tergerak oleh belas kasihan. Una pola tadok. Buamang padita banon nami, ay hami pe hita pe susado di son tohodui. Andang lupa hita di bona ni pinasatta, di bona ni pasokita. Sa minggu hami, kemarau panjang akan di hutakku hatu buahku sendiri pasti akan terlambat untuk marsuan karena kekeringan. Kita harus berdoa untuk itu. Suasuanan kurang maksimal hasilnya. Kita harus berdoa untuk itu. Unang berkepanjangan be lugun nyarinyan leononi Tuhani molo epistel teneking madok. Doa yang didoakan dengan iman. Eli adalah orang yang biasa dengan kita. Tetapi dia mengatakan karena kehendak Tuhan 3 tahun tidak hujan dan tidak hujan. Alai roudan. Kita memberkati Tapanuli melalui doa kita. Mari tergerak hati kita oleh belas kasihan. Asa dukap aka na mengniop huaso. Jernih melihat keadaan. Dan tidak mengambil kesempatan untuk kepentingan pribadi kelompok. Dengan memakai segala strategi mari tumbuhkan hati yang tergerak oleh belas kasihan, menyelamatkan kehidupan. Dapat dua hon, tak kola saya tangiang. Alai si Nehemia tergerak hatinya oleh belas kasihan. Alai si Nehemia dia duduk diam. Dia tidak terburu-buru mengambil tindakan. Alai tangiang nina posona si Nehemia ditangihon di bata. Ala tangiang na didasorkan keterdagerakan hati oleh belas kasihan demi kehidupan yang lebih baik. Jala tangiang na tarida gabe tiruan gabe tangiakta tangiang na kehei pakirimon na mangulu ima tangiang na ni joluanan marhite na mengakui bahwa debatado si topa nasa na adon debatado na marmulia jala si pasangapon. Ia memuji Tuhan dan mengatakan, ya Tuhan Allah yang maha besar dan dahsyat. Di dasar hontang yang nasongonido pangiduan ni si Nehemia. Martangi yang iwanan dakolan manada dewata yang dahsyat dan maha besar itu. Alai diboto iwana do ise iwana do bangsona. Naman warahon mengido hasesani dosa mengakui kekurangan. Mungkin itu juga menjadi dan mungkin maunya ini juga menjadi doa kita. Untuk di bangsa kita ini terjadi pertobatan nasional. Mulai tema mulu muncul akan tokoh-tokoh di bangsa tahun. Nah memulai sesuatu untuk Indonesia maju. Itu harapan 2045. Tatangiakon asa unang terpengaruh untuk justru di ketenaran lana asing merleba-leba muse sehingga kita bisa kecewa. Anggiat di pahot di mata rohana sira untuk pertobatan nasional
marhite nama nuarahon di tangiakta. Kami telah berbuat jahat terhadap engkau, marhite nama merusak kehidupan. Marhite ragam ni tindakan na melanggar hukum di Indonesia amunak kamang dot inang. Biar kita menjadi pendoa-pendoa syafaat pribadi atau kelompok. Dalam moliate di HKPP Serpongta, na ni ASEAN ni Rewata, kita masih bertekun terus dengan adanya tim doa. Tang sepele, mulai dianggap halak pe sepele. Tetapi saya percaya, doa-doa orang yang sederhana, jika tekun didoakan, itu akan berbuahkan yang baik. Soal epistel, nang dicaha jalata bikin king, kita perlu mengakui kekurangan. Mula dong akan keputusan pengambil keputusan yang salah. Demi kepentingan sesaat, mari kita doakan. Asa unang terulang, nama penlubi borat perngulota. Dan sehingga doa kita juga doa yang didengarkan oleh Tuhan. Nehemia berdoa bukan hanya dengan kata-kata. Dan hanya sebatas keluar kata-kata. Tetapi dia juga berdoa marhite nama nio para ni dewata di ayat 21:10. Dia betul-betul pegang bahwa Allah dan sekali Allah berjanji, dia akan melakukannya. Hak Kristenon adalah jawaban akan janji Tuhan yang setia bagi kita. Yesus Kristus adalah bukti janji yang dipenuhi mulai dari kejatuhan manusia dalam dosa, nubuatan-nubuatan para nabi. Yesus adalah jalan keluar dalam kehidupan kita. Sehingga kita menjadi pribadi-pribadi yang berharga di hadapan Tuhan. Amanginang, jangan ragukan janji Tuhan. Sekalipun dalam menerima janji itu bukan berarti tanpa perjuangan. Mungkin dalam kehidupan kita juga itu terjadi. Mungkin 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, bahkan belasan tahun kita berjuang dengan apa yang dijanjikan Tuhan dalam hidup kita. Ketika kita memohon kepadanya, tapi yakinilah Dia bersama dengan kita dan memberikan yang terbaik untuk kita. Kunci doa yang benar bukan sekedar minta tolong, tapi datang dengan hati yang rendah dan penuh iman. Amanginang, Nehemia tahu dan kita harus tahu bahwa pemulihan Yerusalem waktu itu, bahkan Yerusalem kita, kehidupan kita bukan karena kekuatan kita sendiri, tetapi karena Tuhan yang setia kepada janjinya. Berdoalah sampai sesuatu terjadi. Yang ketiga dan terakhir, bahwa Nehemia akhirnya bertindak. Dia tidak siapa-siapa, tetapi dengan ketergerakan hatinya yang penuh belas kasihan, sehingga dia menangis, berdoa dan berpuasa. Kalau kita melihat tabereng tu ayat na mengihut di bitu 2, tari damadisi, jalan Tuhan ada dengan menggerakkan hati Artasasta, Raja Persia yang menjajah tempat pembuangan bangsa Israel itu. Dan cerita berikutnya, Nehemia dipercaya untuk membangun tembok-tembok itu. Yang mau dikatakan adalah kalau kita berdoa amanginang, marilah kita juga mau menjadi jawaban doa kita. Jangan kita katakan hanya tugas saya berdoa. Tetapi marilah kita juga menjadi pribadi jawaban doa dengan terus-menerus
berjuang untuk dalam apa yang kita doakan. Berilah kiranya keberhasilan pada hamba-Mu pada hari ini. Dia mau melangkah. Dia tidak tahu apa yang harus dia terima. Tetapi di dalam iman dia berjalan menuju kepada raja itu. Bukan setelah dia bercerita, tetapi Raja Artasasta melihat kepedihan yang nampak di raut wajah Nehemia yang tidak seperti biasanya. Raja berbelas kasihan menanyakan, ahaduna masa diho, masa songoni bohim. Sederhana jawaban Tuhan. Dan terbuka hati raja itu untuk mendengar. Bapak Ibu, mari jalani kehidupan hari Senin, Selasa, sampai Sabtu. Dan seterusnya melangkah dalam iman. Iman sejati bukan hanya berdoa, tapi juga bersedia dipakai Tuhan sebagai jawaban doa. Tuhan tidak mencari orang yang sempurna. Dia mencari orang yang terbeban, berdoa, dan siap bertindak. Jika ada tembok yang mau roboh, mungkin tembok keluarga yang retak, tembok iman yang mulai lapuk, tembok pelayanan yang mulai sepi, atau menjadi seolah-olah menjadi beban, menginang, mari kitalah yang menjadi jawaban atas apa yang terjadi di dalam doa kita dan apa sekecil apapun yang bisa kita perbuat. Mula-mula kita rencana mulak tuhuta di Natalon ngarong rencana muna suak kamu mahawate di gereja muna na dihutai manang dihutat tergeraklah hatimu, hati kita oleh belas kasihan. Amin. Martang yang mahita. Mulai tema Tuhan, di asini roham, nasai menguduti hosa hangoluat di hami satu sadarion, ipasunggul hokko tuhami, asalam padenggaton ngulu na di diri nami, di keluarga nami, di lingkungan nami, kehadiran nami di Portibion songon alak si hutoko sisihanmu, muridmu di Portibion. Tuhan pakai mahami gabe Nehemia nai paru manatap tuhuta hagudangan manang bona pinasa nami haroroan nami sian parmargaon sian kesukuan songon halak batak bangso batak kami na nilawasmu macalo barita nauri na nilawasmu gabi mangerbang harajaunmu marhite-hite huria Kristen Batak Protestan sada bagian ni huria pamatangmu na adong di Portibion. Tuhan utangnya kok kami nuaing pergumulan ni masyarakat di Tapanuli Raya molo tung masa sian panidangyon nasida di piga-piga wilayah nagabe koring ala nilogo niari na berkepanjangan asih maroham corona mengatur partikian ni alam ala corona manopa tongos maudan dinasida songon panongos udan diluat namion tongos ma Tuhan asaboy at tahangki nami na dihuta mangula at kaulaon mangula hauma ng
tobak dohot porlak di bagasan adengganon. Mabuan Tuhan goluan siapa hari. Loa sama Tuhan nang pamareta nami di Sumatera Utara. Asa engkiat marsitutu pasohoton peredaran narkoba. Nama negai dakolan generasi sudut na poso. Alay bahkan aka ama ina panenggwai aka keluarga muda. Nagudang gabe pecandu narkoba. Si maroham Tuhan. Unang terlena. Nang huria. Marhite nang aka aparat. Nang pinacong-cong mo di bagasan pamarita nami secara resmi. Laho mo berantas. Peredaran narkoba judi online ragam nyakana manegai ngolu persoaran di tonga-tonga ni keluarga di huta Tuhan. Kalau secara khusus kami manatap tubona pasoge tubona ni pinasa nami asiroham saniro haroroan ni haporsyon nami di Yesus Kristus. Songon HKBP kami di HKBP Serpongon. Ali amang masih maroham. Seho manang namar kukoy kami mengadopi ragam ni hamaulon na mangulu kami nuang di perkotaanon. Kudang donang si parhusarion nami. Alay loas mahami songon si Nehemia. Mauliat yang madi semangat di parhuriaw nang peikon si pati boon nami dope semangati. Asa unang gabe kendor kami. Alay toktong kami menyala-nyala. Makuwasi hom. Melayani ho Tuhan. Marhite di partisipasi. Di parmingguan do tilan na asing. Di ngulu naman na bori haporsyaon. Marhite ka kegiatan-kegiatan di huriam HKBP Serpongon. Mauliat tema nasay launon. Sada sian parhalado na pinacong-cong mo. Amang tua Edison na babandot keluarga nang mangulahon tohonani sahat ula tohonami ninnaho Tuhan jalan sadaryon sahat diulan nasida tohonan hasit tuauni secara organisasi struktural alay anggo ulaon hasit tuani hoddo naing marsaringar di bakasan ngolo nasida sehoma na mga lehon Tuhan akka nauli na denggan tapan yakap aso-aso na pinasahat mo di ngolo ni amanami do tinanami di son. Marhiti kaya nakon nasida pahop po nasida asa marhiti siya nilam takas nasida manidangi nangpe macohot di ulaon haparhaladon secara organisasi struktural di huriam HKBP terus di HKBP Serpongon anggo panidangyo nasida maka tidak konho sahat roh di ujung ni guru nasida. Ni ona bason gogo di nasida madalani ari-ari rabdot keluarga. Paida anak kon nasida. Pahop nasida. Cara tubuh roh hamad dok mau lihate. Sianari tuari. Mulai Tuhan. Masuk mahami saluhutna. Lehon di hami hapistaran manad dalomom dohot mabuat haputusan nama pain marsanga po di nguru namion. Lehon pangabahan nauli na denggan di hami Tuhan. Ramo timanaong ni lehon di hami asa unang papunguho di puro nama tobuk kami aliamang. Asa hupan hasyak kami dohot denggan ragam ni pasum-pasum na pinasahat mi di hami.
bahen hasangapon di kuar. Maka dongan nami namar sahit na galin waing namarsak. O mana mangalehon hay pason kuko dot pangapulion tinasida. Dalam manatap ng nasida, marsitu opan tuho di bagasan tangyang nasida. Paso-paso ma akayanak kon nami, o ma namapuan nasida marhiti hami, rapami mardalan, di lomo ni roham, di pardalanan ni ngolu di portibian di tonga-tonga ni keluarga nami, mga sahon ko ni anakmu Tuhan Yesus Kristus aliyam, masih maruham, tangihon ma tangyang namion. Amen. Maredehita huot mahita papungu beli.
Uriani Tuhatan waing saham hita tu acara paborhaton partohonan laho pensiun ima amang situ Edison Nababan marede mahita. Dada guru dia Sahat mahita tu acara nama macaha riwayat singkat pengulaun, do macaha surat keputusan pensiun, do nang surat penghargaan sian Preses HKBP Distrik 20 Sada, Banten nani cahoni Sekretaris Huria. Riwayat pelayanan Sintua Edison Nababan, lahir 27 Oktober 1960, ditabiskan 17 Maret 2002 di HKBP Serpong. Periode tahun 2002 sampai dengan 2003 sebagai anggota Dewan Diakonia HKBP Serpong. Tahun 2003 sampai dengan 2008, Ketua Dewan Diakonia HKBP Serpong. Tahun 2008 sampai dengan tahun 2012, anggota Paralado Parartaun HKBP Serpong. Tahun 2012 sampai dengan tahun 2016, Ketua Parhalado Parartaun HKBP Serpong. Tahun 2016 sampai dengan tahun 2020, Ketua Dewan Diakonia HKBP Serpong. Tahun 2020 sampai dengan tahun 2024, Parhalado HKBP Resort Serpong. Tahun 2020 sampai dengan tahun 2024, anggota Badan Audit Resort HKBP Resort Serpong. Tahun 2020 sampai dengan tahun 2024, utusan Sinode Distrik dari HKBP Resort Serpong. Pelayanan lainnya sebagai Ketua Panitia Pesta, Ketua Panitia Natal, Ketua Panitia Paskah, anggota Panitia Pembangunan, dan Ketua Satgas COVID di HKBP Serpong. Surat keterangan pensiun. Preses Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 21 Banten mengucapkan terima kasih kepada nama Sintua Edison Nababan, lahir 27 Oktober 1960, ditahbiskan 17 Maret 2002, melayani di HKBP Serpong, Resort Serpong, Distrik 21 Banten, atas pelayanannya menjadi penatua terhitung mulai tanggal 17 Maret 2002 sampai dengan 2 November 2025 di HKBP Serpong. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati pengabdiannya selama melayani. Ditetapkan di Serang pada tanggal 1 November 2025, Preses HKBP Distrik 21 Banten, Pendeta Sumihar Sinaga MTH Demin ditandatangani. Selanjutnya SK Surat Keputusan dan Ketetapan nomor 07-21.16.01-11 Romawi /2025. Pendeta HKBP Resort Serpong yang berkedudukan di Serpong, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan
memberikan hak pensiun dari Parhalado HKBP Serpong sesuai aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat bagian ketiga bab 9 Romawi pasal 43 ayat 6.6 halaman 194 kepada nama Sintua Edison Nababan, tanggal lahir 27 Oktober 1960, tanggal ditahbiskan 17 Maret 2002 di HKBP Serpong dengan ketentuan 1. Tahbisan atau tohonan yang diberikan tetap disandang oleh yang bersangkutan sampai seumur hidup kecuali dikenai RPP karena kesalahan tertentu. 2. Menerima penghargaan dari HKBP Serpong sesuai dengan keputusan Parhalado HKBP Serpong. 3. Berkewajiban melaksanakan tugas kepenatuan atau hasituaun jika diperlukan dan atas persetujuan pimpinan jemaat. 4. Riwayat pelayanan sudah kami bacakan. Demikian surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan sebaik-baiknya. Ditetapkan di Serpong 2 November 2025, Pendeta HKBP Resort Serpong, Pendeta Sarlen Lumban Tombing, STH MA, ditandatangani. Amu akadongan napungu di bagas joron itu haton, itai daron wang cong-cong di joloon ima amang situa Edison Nababan, nunga digohina sida tiki pangulaon na dihurian itu hatta. Nama cohot mana sida nuang sian ulaon Parhaladoon, alani natamado pasahatotta hamolateon ni rohata tutuhatta naung madongani margokoi hondot patauhon nasida salilingon mangulahon tohonan nasahat tunasida akup ni unido pasahatotta mauliate nang tunasida pe naung makapaduton tohonan ni di tonga-tonga ni huriaon alani paborhatotta man nasida nuaing lau pension dihamu dengan nami Parhalado, amang situa Edison Nababan. Obar tuaturan dohot paraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga, dikuhamu pacuan na sahatu hamu marhobas di Hurian itu hatta. Namadok mauliate do Huriaon tutu hatta. Napatauhon hamu marhobas obar tutohonan na sahatu hamu. Di pasahat hamu do. Jala di pasaut hamudo na pinangido ni hata ni tuhata na madok sahat ula tohonan mi. Natamado hamuletonon ni huriaon pangulo muna na salilingon di colo ni tuhata. Ang giat parbue ni nani hubasan muna na salilingon gabi pilihan na hucus. Jala mabuan pasu-pasu tu hagagadda ni hap na porsea dohot hatutuku ni haporseaon diaka na ni hobasan muna. Waratang yang mahita. Ale dewata na minagok asidot holong ni roha doho. Mangasahon holong ni roham dohami rotu adupanmu pasahaton hamaleton ni rohanami siala pangurupionmu di naponsomon. Salileng di pararho makuwasi di huriam HKBP Serpongon. Nungasahat diula ulaon na pinasahat mi. Saibain maramos parbue ni pakubasyon na sida na salilingon. Pinapensyun na sida mamukka sa darion. Say unang mamatsohot asini roham di na sida nang diuriamon. Palas marohan na sida toktong. Pahipas mapamatang na lau maday hinauli ni tiki pensiyon na ni wasabasahon mo. Tugu-tugu cala ramoti manasida dia ka ari-ari ni hatutuana. Asa toktong manaili cala marhapurusan tuho asya kodo haroroan ni hadameon las dohot sonang ni rohana di bagasan tod di parmadia pasu-pasu manang keluarga do si solhot nasida asarap mangulupon cala pasu-pasu na sinalo nasida syakko akup ni imar pamuati maroham di nasahagaleon do tahurangan ni amanamion tagan di pakubasyon na sailaon sesai mah ala ni holong ni roham pinusi maho ali debata di bagasan Tuhan Yesus rodi salileng lileng na amen.
dihamu amang situa Edison nababan mardongan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia ho paborhat hami mahamu lao pensiun. Di pasu-pasu tu hatta Yesus Kristus rajane hurema pakobasan muna nasalelingon. Jala diramo ti mahamu dia ka ari-ari si dalanan muna dope tu joloanon. Amin. Amanginang saat mahita di acara mandok hata, non parjolo masian utusan ruas, nah diwakilhon amang situa Jupiter Sitorus Pane Emeritus, paduahon utusan siam paralado amang situa Panahatan Tambunan, patulun non pasak Cindramata ma sian Huria, nah diwakilhon para tahun dot sude paralado na adong di bagas joron sonari, papaton anon mangapu mahasian amang sintua Edison dot keluarga. Pinasa matik itu amang sintua Jupiter Sitorus Pane Emeritus. Mulia tema ditiki nai pasahatu kami mewakili ruas. Jadi ala nunga emeritus kami abu ibe mewakili ruas melundu najulu mewakili parhalad bedo. Nah hormati kami amang pendeta resort, amang pendeta Sarlen Lumbat Tobing. Nah hormati kami amang inang parhalado ni Huriata. Dohot sudi hita amang dohot inang na mandohoti kebaktianta di jam siang on dohot na adong di tempat masing-masing na mandohoti kebaktian secara online. Ison kami mewakili ruas na mandok hata taringot tu pelepasan amang situa Edison Nababan sebagai parhalado, sintua parhalado. Jadi macai denggado molo bui sautik ta ingot sebagai ruas ahado na di dung dibaen amang situa Nababan dohot inang. Ala macai odo situa manang ruas tong sebelum situa ruas donasida yang ikut bersama-sama di dalam pembangunan gereja ini. Jadi perlu kita agak melihat sedikit apa yang sudah Amang dan Inang Nababan lakukan. Ale parjoloma usia pensiun 65 tahun on, itu satu berkat yang luar biasa yang didapatkan oleh setiap orang. Kita melihat bagaimana keluarga Amang ini dipenuhi dengan berkat-berkat Tuhan. Ya. Nungamar pahopu, ya. Nungamar pahopu, maranaksian anak do siam boru, do sude keluarga diberkati oleh Tuhan. Juga di dalam pekerjaan alana hami sa komplek do hami. Jala sa perkarejuan museng. Jadi hubo to do sude ahana niula Amang luar biasa do. Bagaimana kerja dohot sudi kehidupan di komplek nami sangat menggambarkan satu kehidupan kekristenan yang sangat luar biasa di keluarga ini.
dan juga di dalam pelayanan ini juga sangat luar biasa ya, tempat lingkungan rumah maupun di Paradaton. Jadi mula dihami di lingkungan Raja Adat Amangon, di Raja Adat Sudemarga, terutama di Raja Adat Nisiobing, ya, Nababan, ya. Pintar dalam maradat. Jala dison adong ciri-ciri ni amang siobing. Supel halakna. Boy berhubungan lo na pargijang, boy berhubungan lo partoru. Jadi sudedo boy diahana sida. Matong songon sada parhalado yang bisa melayani ruas dengan begitu mengakar ke bawah, mengakar ke atas. Ai supel do nasida, supel. Dala senyum na halom amangon do jok mambain dang tartulak pangiduan lah. Termasuk pangiduan iuran. Jala adong na unik di amang si Hombing dalam pelayanan parjolo nakin supel. Bisa berhubungan dengan semua orang. Paduahon adong karismanya amangon. Suarana belga. Menggelegar. Jadi manang tu dia pe alana au suarahu geleng do. Jadi saya jok-jok do membuat amang siobing. Lau menggolkan sesuatu on songonon amang danon ngalohu dokos songonon dokom masian amang torgol deui. Jadi dalam menggelegar do suara amang on, jok-jok do keputusan-keputusan bisa diambil ala gogo suaranya amang on. Kecuali markor. Nah. Anggota ki markor dang pala hubuab be suara nabelgaon. Alai molo berhubungan do eporus, do preses, na jolo hia do hami berhubungan do amang puy eporus jeru tauruk tiki na jolo-jolo ya, bagaimana menggolkan ada kebaktian untuk pekerja informal ya, pekerjaan besar. Saya jujur do amangoma yang menggolkan supaya itu bisa dilaksanakan. Jadi macam melihat do di dalam awal-awal gereja ini Amang Siombing sangat banyak memberikan kontribusi. Jadi dang holan namang siobing, adong inang itong, inang, ay nama biara namang siobing tu inangi. Itu, jala saya burju-burju, adong hasilna, mabiar tu inangi, ale inangi gabi sude talentana bui dipakai. Jadi tikina jolo hita, dalam mengadakan pesta, dak songonon ratus-ratus juta bu ita dapot. Oti-oti dona jolo. Dalam menghemat dohami tiki, lau dulu diperlukan MC, sian artis. Bah, daktar tahun hita artis. Bah inang emak. Tapangido kebewa songon MC sekaligus artis. Ay pared di do inangon. Pared di nautusan. Jadi menghemat madhita tiki adong acara-acara besar di inang sangat aktif di dalam mengikuti, mendorong amang dalam pelayanannya sangat. Dan holan inang, do sudah dolok 1000. Jadi inang amang lay sahat ya ini juga. Jadi yang saya lihat di sini dari pelayanan amang, walaupun amang ini nababan sendiri sebagai sintua, tapi dukungan keluarga itu luar biasa, dukungan luar biasa. Baik dari inang, dari adik dari inang sendiri, dari amang sahat, dolok 1000, ala na hula-hula nasida do, ale yang go tiki mangido tolong bui do be, tu akka seni-seni. Jadi inilah gambaran keluarga Kristen yang bagi saya pribadi melihat ini sangat luar biasa ya. Seorang amang nababan mampu menggerakkan keluarga nyonya dan juga kakak beradik ikut di dalam pelayanan gereja kita ini. Sehingga gereja kita saya bisa katakan
banyak sekali kontribusi daripada Amang Nababan dan keluarga dalam membangun gereja kita sejak awal tadinya. Oleh karena itu kita sangat, kami dalam memasuki pensiun ini menyampaikan terima kasih dari Ruas HKBP Serpong, terutama dari WIK Kanaan, atas semua pelayanan baik dari hubungan yang supel maupun dari suara yang begitu menggelegar sehingga banyak keputusan-keputusan bisa diambil ketika Amang ini sudah menggolkan pernyataannya. Dan juga memang pada saat KOR kami tidak begitu berharaplah Amang ini menjadi pelopor di dalam suara 4 waktu itu, sehingga kami sudah yakin waktu itu kalau juara 1, juara 2 itu biarlah WIK yang lain. Kami di luar itu gitu kan. Nah, ternyata ya puji Tuhan kami dapat nomor urut 12. Jadi Amang dan Inang itulah satu pelayanan yang diberikan oleh keluarga ini. Biarlah apa yang sudah Amang Siombing dan Inang dan juga keluarga besar berikan itu boleh menjadi berkat bagi gereja kita yang tidak boleh kita lupakan. Sehingga gereja kita ini betul-betul menjadi gereja yang diberkati oleh Tuhan. Mungkin untuk mengakhiri karena tidak terlalu lama juga nanti akan bosan. Karena Amang ini raja adat, saya juga coba berusaha memberikan satu upasa, hanya satu ya. Mudah-mudahan tidak salah. Binaga ni si hobing, binongka ni tarabunga, tu sanggar ma aporik, tulubang ma satua, asa sinur parbue ni pelayanan Amang si hobing, gabe na niula. Horas perdalanan memasuki masa purna bakti Amang Situa, daputan ma aka pasu-pasu sian debata. Iya. Akhirnya kami mewakili Ruas menyampaikan terima kasih Amang atas pelayanannya sebagai parhalado di HKBP Serpong dan selamat memasuki masa purna bakti di HKBP Serpong. Tuhan memberkati. Horas mak. Sonari saat ma utusan Sian Parhalado Amang Sintua Panatan Tambunan. Shalom. Ala ngajam agak ngantuk ya. Shalom Horas. Mulai tema di Tuhata perdengar bahasa dilihat do tiki dihita apala di tikion ima napa berhaton Amang Situa Edison Naban. Memang di Huria tahun memang sangat unik do. Nak penau tumuas yang iba molo di kategori hasitua ontong do boy guaran. Amang Situa Edison Naban. Masih ada keunikan na positif. Parjolo nahin hormatan Amang Pardita Resort, Amang Sarin Lubat Tobing, dohot akka Amang Inang Pardita fungsionaris, naso rabdot kita mungkin alanya ketugas. Sok songonima nang sudah dihita Ruas naro apala di tikion. Terlumubi dihita Parhalado, mulai tema di sekretaris na mga liat tiki diau lau pasahaton songon kesan dohot pesan. Tu Amang Edison Nababan dohot keluarga. Ala raja nak kinga mangon, jadi ubah menju saya songon pasate. Turung aku Parhalado. Sada silopa ubi, 2 silopa puli. Jadi tuk salakku mena pasahaton ka hata nauli hata nadinggat tu Amang Edison Nababan. Sudah mahita napa satu noli. Dus marwata teh, maula ate ma. Di hamuna amanami, Amang Edison Nababan dohot
inang do sude keluarga deson. Nakik sebetulnya masegurang do rancang deson alenga sangat dipasahat amang Jupiter. Jadi nama karang nama horasa deson. Alenak pesoni dohonon nami do selamat tu amang deson. Nung nasahat amang majalo pasahaton tohonani. Kembali mamusetu dolok 1000. Arong do amang jauh dolok 1000 mengarang sebuah kor yang terkenal. Sahat ula tohonami. Mulu di lirik awal nina. Asi marohani tuhatai diho. Sairado tima pajowon jinalomu. Di akhirnya. Baritahon hatai. Hati dakoni diganup tiki. Sai rajai marohami. Sahat ula tohonan mi. Ngahubigi lagu tahun 10. Iki di Riau do biar. Tidak kuat tu sih do artinya tiki. Ai dibawakan dalam kur. Duk pe belakangan non sehobereng gudang di huriat tahun emeritus. Nah, oh sahat. Dan semakin berarti karena tidak semua ternyata bisa mengakhiri itu. Ada yang alasan umur na pendek, ada yang alasan yang lain. Di mauleate mari tuhatta. Jela gumurang mahu madok mauleate ngasahat ulah tumanan. Mula secara umur 65 tahun. Mulu werk sebetulnya 5 tahun naik budo memang melayani amang naban. Aku pikir ada pe sarupa murami HP dulu. Jadi di agak kesan doh pesan sia kami mulu au kesan na terutama na 3 tahun na lewat sa rap dohami di fungsionaris. Amang di Koinonia, au di Koinonia, au di Koinonia. Jadi mulai terjadi rapat dan pola gudang amang memakai alai menyimak dan memberikan advice sesuai dok pengalaman sinakingani pakubasionna. Jadi mulo soro amangon mulo rapat kami hira hurang ma expertise na. Wah, apalagi soal iba dan apalagi gudang pengalaman iba di HKIPion mulo amang naking 27 tahun jadi situ. Au sendiri dan mungkin 27 tahun. Enga 10 tahun au, 4 tahun naik nama 10 tahun ya baru. Jadi di keluarga di son tong dorohot tamu madok mau lihat. Nah sugutan di perminggu tanah sugutan sangat berharap do huriaon nanggutung manang sada manang dua mu la meneruskan estafet pakubasion ni amang Edison. Bui do hela, bui do anak, bui paru main. Tong doi keluarga besar. Alan songonya di biasa dak kola di presiden bui anak ngagai presiden. Ya kan? Tong do ya situ apa bui do. Jadi naraku pesan nami tu amang situ Edison ikut tong do tona hono munai terutama na julon mereka kan. Dilihat dorohana. Kesempatan naman sutalian. Alayu nang tersonari teh. Umur-umur 40-an lah supaya enggak bosan. Ayo enggak 40 lebih teh. Belum ya? Oh belum. Jadi kalau kata belum dia bersedia itu. Ya. Jadi dan apal gudang dohon nami hami situa di son na jelas kehilangan dohami songon sosok namang bertanggung jawab di sude siulaun tugas. Nang pe dang apala leleng hitarap secara pribadi molo saja hanaking sudi pakubosan yamang tanpa pribadi yang bertanggung jawab itu tidak mungkin dilakukan. Soal awnik kemajo dang mungkin beda lanakui satu nganam dalaku ketua di sana ketua di sini aktivis di sana dan sini. Naking hurang di highlight amang juga seorang pendeta resort to district ya. Nah tahun-tahun na liwat ya. Jadi menurut tahu dak sudah tok satu sih.
Jadi maulah timar Tuhan nih. Jadi tengma ala raja ada do amang secara ada mau bain teh penyelesaian nah. Ya sama dari lupa sama dohono kutu keluarga son siri beri pakka ma tu siri beri hotang. Tung tu dia hamu mangalaka. Saya itu sima hamu dapotan pas samotan. Napura tano-tano rait masih rawatan. Tung badatta pada udao di pakubaso di huriat tahun ngotot dita toktong ma masih gonggoman. Ima bahasa Batak, mulu bahasa Indonesia arong dotong ba ahana. Kalau ada jarum yang patah, nah kan? Sabungan nomor teh. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan dalam peti. Itu versi orang tua. Versi anak muda kalau ada jarum yang patah dibuang aja ini. Jadi mula dong akahatan so cocok turhamuna dibuang saja. Dilupahon. Unang isipan nama natawod man ipanat ni rohaon. Yang mulbesak ko tu amang do inang termasuk keluarga. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti, dibuang aja. Nah, terakhir, kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita, iya, akka umur 50 nama tujuan, mulu akka umur 50 tutoro lagi tujuan. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Ya, mulu adong umur tenaga jang, bolehlah kita bertemu lagi. Sadede, tu lain itu nang saya nang huduk lain. Eden nomor 800 ya. Molo saut mahoy kolau ya. Buka mo nun jabu. Manang dohot abang Juluk Saribu. Molo saut maho berhatu nadaw holan Yesus pain dongami urupan naho toguo naho sonang ho dia buanai. Nidok narupani buru tong donganan hami dongam muna. Laitu magom ma Yesus dongam muna. Tersoni mahata sian kami perhalado melatih ma horas. Tujuloma amang do inang sa pasat amang ketua para tahun do dongan paralado cenderamata sian huria. Iya, salam. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Kami di sini mewakili kita semua, Ruas juga yang mungkin berada di rumah menyaksikan ibadah jam 11 ini. Dan juga semua para halado dan juga fungsionaris menyampaikan cenderamata kepada Amang Sintua Edison Dababan dan istri. Kiranya ini menjadi tanda kasih kepada Amang dan Inang dan juga kiranya Amang dan Inang senantiasa diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus. Molate, Tuhan berkati kita semua, oras.
Sonari saat mengapusian keluarga Amang Sintua Edison Nababan. Salam Amanginang semuanya. Seperti tadi pesan dari Dongan Perhalado, kami akan mencoba kira-kira nanti apakah anak-anak kami ini sepakat di antara mereka mana yang jadi calon Sintua nanti. Untuk itu kami serahkan ke anak-anak kami siapa yang ngomong. Nggak perlu bapak sama mama ngatur. Coba kalian diskusi. Jadi adorakso madokata iso dohami rap dohot anak nami dohot parumain nami baru hela nami dohot buru nami dohot paupu anak nomor sada perlu do pesi tangyak penonton kepawadai dia kapardalanan na jalai do pergumulan nami mulai. Shalom Amanginang semuanya. Terpujilah Tuhan atas berkat-Nya sehingga kita dapat masih menghirup napas kehidupan dan juga kita dapat berkumpul di sini. Pertama-tama kami perwakilan dari anak dan keluarga dari Sintua Edison Nababan mengucapkan terima kasih dan juga mengucapkan permintaan maaf jika sewaktu bertugas orang tua kami ada kesalahan atau memang ada tutur kata yang kurang baik atau kurang berkenan. Terima kasih juga untuk Amang Inang, untuk supportnya semua. Kami sebenarnya pada saat Amang Sintua Edison Nababan ini pensiun, kami juga sebenarnya dibarengi dengan pensiun juga tugas kami sebagai tim pembuka pintu pagar. Karena memang kalau lagi sermon ini cukup lumayan lama ya memang Amang Sintua untuk sermon Amang Inang Sintua gitu. Jadi sebenarnya ada satu keunikan, jadi hasil sermon itu sebenarnya menentukan dari jenis klakson mobil gitu. Jadi ketika pulang malam, kemudian klaksonnya cukup panjang dan dibarengi dengan kata-kata lama banget sih bukanya. Nah itu biasanya diskusi sermonnya agak sedikit menarik ya mungkin ya dari hasil diskusinya gitu. Tapi kalau misalnya itu klaksonnya cuma sebentar, kemudian dia nyebutin belum tidur kau Amang. Nah biasanya itu sermonnya mungkin biasa aja atau ya kurang menarik mungkin ya gitu. Tapi apapun itu, itulah sukacita kami sebagai anak di Sintua. Kami tetap bangga, kami sangat bangga orang tua kami Sintua. Memang yang berat adalah, bukan berat ya, mungkin yang sedang dipertimbangkan adalah mengikuti jejak dari orang tua kami gitu. Karena memang ngelihat dari tadi historinya kami sendiri kaget ternyata udah sebanyak itu ternyata yang sudah dilakukan gitu. Cuman sekarang tugas kami adalah mungkin belum meneruskan ya, tapi masih memikirkan jawaban apa yang akan kami siapkan jika ditanya kapan ngelanjutin Bapak atau kapan menjadi Sintua. Mungkin kami sedang memikirkan itu dan mempertimbangkan itu karena memang menjadi seorang Sintua itu merupakan panggilan yang harus sangat dalam dipersiapkan gitu, tidak hanya sekedar gelar doang Sintua tapi memang harus dari perbuatannya sendiri yang memang menunjukkan kalau kita seorang Sintua. Cukup itu dari kami, semoga hari ini kami bisa meminta maaf dan juga berterima kasih atas supportnya selama ini dari Amang Inang, terutama dari Amang Pendeta Resort, Amang Inang Sintua dan semua juga ruas yang ada di sini. Shalom untuk semuanya. Selamat hari Minggu madihi tasaluhna. Nah, hormati kami Bang Pendeta Resort, Bang Sarlin Lumban Tobing, Abang Pendeta Rahmat Simbanung Kalit, Nang Pe Sodisona Sidado Inang, Inang Pendeta
Boru Tasoid, Inang Pendeta Lucy dan keluarga, dan seluruh amang dan inang Perhalado yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu namanya, dan yang kami kasihi seluruh jemaat HKBP Serpong yang beribadah pada siang hari ini. Kami sangat berterima kasih karena kami diberikan kesempatan berdiri di depan setelah amang sudah sampai di garis finish, mulai dari garis start, mengulahon tohonan yang diterima amang sebagai Perhalado di HKBP Serpong. Memang sangat banyak lika-liku yang dialami oleh Perhalado ketika gereja kita masih belum ada tempat yang tetap, berpindah-pindah dari ruko ke ruko, dan ketika amang berangkat mencari dana dengan punguan nama, dengan Perhalado ke gereja-gereja di Jakarta, kami sebagai istri ikut menopang. Jadi kami benar-benar ikut. Dan walaupun pada waktu itu yang tidak sehebat sekarang pelayanan-pelayanan Perhalado yang baru, tapi tidak bisa dipungkirin itulah yang bisa kami perbuat, mungkin dari segi dana, tapi dari segi tenaga sudah sangat luar biasa diberikan oleh mereka. Terima kasih untuk Perhalado-Perhalado yang muda sekarang. Kalau saya lihat luar biasa tenaga mereka berikan, dana juga tidak pernah mereka perhitungkan. Sangat-sangat membuat gereja kita semakin maju dan semakin bersatu. Banyak hal yang kami alami ketika amang sebagai Perhalado, sangat banyak berkat yang kami terima, walaupun ada pergumulan yang kami terima. Dan semuanya itu membuat warna sari dalam hidup kami. Dan segala pergumulan dapat kami lewati. Karena dukungan oleh amang pendeta, doanya, amang Perhalado dan inang Perhalado dan jemaat yang memberikan dukungan moral buat kami. Sehingga ketika kami jatuh bangun, kami bangkit dan bangkit terus untuk melayani Tuhan. Untuk itu kami dengan kerendahan hati, kalau ada perbuatan kami yang mendukakan hati amang pendeta, inang pendeta, semua Perhalado dan semua jemaat, mohon diampuni dan sudah pasti mendukakan hati Tuhan. Kadang-kadang dalam pelayanan kami tidak komit. Ada alasan karena ego duniawi dan segala macam alasan membuat pelayanan kami cacat. Tapi Tuhan Maha Pengampun. Ketika kami bangkit kembali, berkat itu melimpah. Tidak bisa kami hitung berkat yang diberikan Tuhan, walaupun tidak selalu materi, berkat kesehatan, berkat waktu yang diberikan kami untuk beraktivitas berapa jam dari 1 kali 24 jam, dan berkat-berkat keberhasilan anak-anak kami itu semuanya karena doa kita dari jemaat HKBP Serpong, pendeta seluruhnya dan Perhalado. Jadi untuk itu sekali lagi kami mohon dimaafkan kami kalau ada perbuatan kami karena seluruh tubuh kita, mata, pamatang, perlakaon, sude organ tubuh tahun boy do mabain dosa. Untuk itu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Maha Pengampun, Tuhan akan sayangi. Semakin banyak berkat buat kita. Kalau ada misalnya yang muda-muda, kami sarankan kalau misalnya ada yang berminat jadi Perhalado atau ada yang dimohon jadi Perhalado, siaplah. Semakin banyak berkat sukacita yang akan kita terima. Mari kita bersatu padu, kita bangun, kita bangkitkan semakin hebat pelayanan kita di HKBP Serpong.
Jadi nakining di doko namang situasi turus dan amang situ na babanda mabir tu awamang terbalik do. Ala ni gugu ni suara ni amang ontur mabir do hami. Jadi asal gugu suara ontur mabir do hami. Jadi itu marpitonggam. Jadi kami dodang na mabir masih hormatan. Jadi dohoton saulat nai dohok dohonon nabi melate madita salutna amang pendeta resort na dong di sonwaeng dot sudah amang inang perhalado dan semua jemaat dan usus kanaan. Memang kebersamaan kita itu luar biasa. Kekompakan kita itu kita kompak sama-sama salah. Kita kompak untuk KOR kita yang paling banyak peserta KOR waktu itu 39 orang, padahal batasnya cuma 40. Tidak ada seleksi buat kita, karena kekompak hujan deras, apalagi gerimis, selalu datang berlatih, luar biasa. Jadi walaupun kita diumumkan waktu itu juara peringkat 12, kita tetap sukacita dengan tertawa manis. Memang itulah yang layak pada waktu itu. Sangat dota dokon asan nasalah juri. Ale dong tak bilang-bilangi dan nasalah juri. Kita dong nasalah rap. Jadi mulai tema Dewi Kanan sudah luar biasa kompaknya ketika kita katakan yuk kita latihan KOR. Hadir semuanya luar biasa. Mulai Damangda, Inang. Jadi dan keluarga kami yang ada di sini semuanya yang tidak saya sebut satu persatu, Ibu Toku khususnya melatih kami menyeberang dari wik lain, sadarion iko kerejo dunian adaong laimu purnabakti jadi situ ikon permisi do itoku nadinggan pasong ni dokon ni Ibu Toku amang situa Tambunan tadi bahwa luar biasa memang hula-hula do alai memang luar biasa kebaikannya dan kedekatannya dengan kami. Jadi saulat nai do sude adekku situa onaku akatulaku do sude tanteku paribaku seluruhnya dan khusus edaku besanku mertua dari buruku Keiko dan hela kami Bimo Napitupulu yang selalu eksis. Apapun sekecil apapun acara di rumah kami, Eda ini selalu eksis dan selalu marhobas. Luar biasa. Terima kasih ya Edaku dan bereku Tina dan Amang bere kami Bapak Peter Amang Sinaga Moleate di Haroromuna. Luar biasa kekompakan kita. Saulat nai mulai godang mahudo kami Tuhamu. Agak ugajang di siang harion daripada pagi hari tadi dan jam 8 tadi. Maafok kamu kami. Tuhan memberkati kita. Mulai. Amanginang mangidotik kisautik ala non nambah perpudiawan non. Biasanya mulai hari Minggu mulai majatik ting sodau jongjong. Mulai hari Minggu dang boy jongjong sonan non. Dang lianon yang maksek rube tiki tuau. Salam amanginang, nahu hormati kami amang pendeta resort, amang lubat tobing, nahu hormati kami fungsionaris HKBP Serpong, nahu hormati kami dongan nami Parhalado, nahu hormati kami calon situa amang inang, dohot nahu hormati kami, nahu haolongi kami, sudah jemaat HKBP Serpong na beribadah di Arianon. Amang inang, tanggal 10 Maret 2002 di tabison kami gabi situa dohot Nats Filipi 4 ayat 10 segala sesuatu dapat kutanggung dalam Dia yang memberi aku kekuatan. Amang di bagasa perdalanan nami selalu do hu imani kami jala selalu do terinspirasi di kami siap buku dari HKBPI, sian orang 172, nama dok songonon, hujau sautik. Tunggudang situtu ulau muatong di pasahat tuhat tatuho. Dangadong betikim marnaleb batahe ngolumi bay tirua toktong.
Saya patu pamai alani Tuhani, soma kirib balos na tuho, na parpudi debatado marnida na niulami, manang na adong parbue ni. Amang inang, di bagasa tekyon, perjulaw minta maaf. Aladang buy tarulahonau songon isi ni edde nomor 672. Jok-jok do diriku dang buy hubain gabi tiruan. Kadang-kadang saya terlalu ego di dalam hidup ini. Songon ni dokon ni amang tabunan dohot amang sitorus nakaning. Tu amang sitorus sejak 90-an kami sudah sama-sama termasuk menjalani dan bagaimana hidup di gereja ini. Amang sitoruson pemikir gudang alai mabiar makatahon. Ala liling na sida tinggal di Padang, saya hira Padang do makatai. Ijo mahami amang nababan do Jehovah son wah adong program naik si hutonot si pagulotta. Kami lakukan itu, puji Tuhan, termasuk dulu tentang tempat ini. Banyak pengalaman kami. Dung alai dung matua iba songon dokon ni amang tabunan nekin molo songon iba songon dah sinakin Raja Perhata sina iba songo beruna molo marapot tam itu maka do usip. Molo makatai hula-hulai tabuna tumaga do usip. Waktu sidonian alai alarong di sina-sida nasida ketua dewan kononia iba di diakonia tumaga mapinasip. Apa ido mabain pergaulani ulauni denggam mardalas sude. Da kape nadong nadirohai ikos sude pataria sonoton di dalam mencapai tujuan. Alani doa mang dohotong ma dohon nami ma molotung adong na hurang lobi di pelayanan nami. Moladong nasi tikos di rohani amang dot dainang mangido ma pami ala jot ngolu nami dang gabi tiruan tujolma song daudok senakaning Allah kami terlalu sering ego sentris paigu kami di ngolu nami alani mangido ma pami song ma nang ditikyon ala nama parpudi hupangido tiki apala 3 menit perjolo dohonok kuma mauleate tu amang pendeta resort amang Lumban Tobing dohot keluarga, amang pendeta Rahmat Simanung Kalit dohot inang pendeta Valentina Boruhutasoid dohot amang, nang inang pendeta Lucy Panggabean dohot amangi status didoakan. Ada ngopi amangi, jadi status didoakan dope. Amang nari selasai nunga parmisiau amang, alai alani tugas ni amang dohot inang rapot di somma permisi amang mapon hami amang molo selama hita berinteraksi selama amang inang di son pendeta hami songon sintua dang apalapas di rohani amang songon na hulaho kami tolong kami dimaafkan. Songon inang di dongakku salu na parhalado dohot calon sintua. Torsok kamu ma na seremoni setiap hari Selasa, alai ingot tamu hatani amang paresesta, padita resotahian amang Samuel, asa sehat tita, unang palililiku hamu sermon. Batasi hamu ma, ngabuy ama dokos songoni ya, bang robe au sermokan, jadi sukses ma, boido berdebat di sermon, bisa mengeluarkan pendapat, imake unikata, alai begitu keluar kita dari pintu, semua sintua yang ada di Serpong selalu dalam damai sejahtera. Dan adok kami nama rungutu molo mulak sermon. Apa molo tikirapak memutuskan sesuatu, berdebatnya, bahkan adong do situa, calo situa nama do, ay songono do mau duduk situa. Apa ternyata itu ciri khas. Untuk mengambil suatu keputusan harus ada pertentangan, tapi pertentangan di dalam kasih. Alani terusok kamu mai na patuluhan muse tusu di jemaat secara khusus jemaat Uik Kanan na niuluhan ni amang koordinator nami amang situasi hotang
Molodok si ulah namang nak penang beritu sami suruhamu hami, radedo hami. Alai songon dok namang siturus ala ngapensiun, molo yuran ba mabeka ulau mangido. Jadi kami pe dot amang sitorus, dot dongan situa naung emeritus dui kanan, akan tetap kita bersama-sama memajukan HKBP ini dalam pelayanan kami dan doa kami, dan juga nanti kebersamaan kita di UI kanan. Jala di somma au minta maaf Tuhamu. Puasa terjadi di Namarkori kita juara sada 2. 10-2. Jadi tiki kora wison, tiki lagu wajib ini dehon tenang do juri. Lagu pilihani. Dung masuk ma lagu wajib, holak kue dehon, mari itor sudema ai juri manurat. Gabe dapat memahami juara sada 2 alias 10-2. Alani mapok kamu mau. Memang sokondok kena mang siturus, holani do talenta na soda pottu. Jadi asal mekelira teh. Jadi tetap kami juga didoakan, terutama anak-anak asa adong nabui gabi panghut to kami non. Na parpudima tu keluarga nami. Melihat ma naung rohamu takasu boto hami adong dohamu na somargari jadi songon iboto nami dohot berenami ibe berenami siat Depok itinggalo kamu tikimunan argai lau menghadiri suang songoni takku boto mak najadian non alana padita isot padita resot margalu betobing adong pariban nami naso margareja di son alai margalu betobing baru tabunan mungkin ditorpidan nama rai itu HKBP on ate amang padita resot nami holan namang ido surat namanya non asa pindah tuh pariban molo naik pindah tuh son ikorodo hari Selasa romal kamari Selasa ima dot sude keluarga besar tulaku siap butar-butar hula-hulaku siap dulu 1000 silalai sabungan dot dongat tubuhku salutna ditikioma au minta maaf song-songoni nang akatu dongat sahuta kita napungu sude dison asa molo nasia natar surati dan non amang pendeta do tusi ay di boto nasida do ayat-ayati ayaton jadi nasia lapangi hatani upasai ma benok kuna berpudi asa balitang mapagabi na tidak botaboan arita mahita gabe ruas ni HKBP Serpong padita do jemaat do pahaladona asal mahita toktong masih paululuan masih aju-ajuan debatama nama masuk-masuk kita horasma. Kurian itu hata tasipulima di acara perminggota do nanga pawor haton na posona mangsitua Edison Nababan tu masa pensiun sian haparhala doon congcong mahita saluhutna marede mahita sian nomor 772 ayat sada. Tatang yakon mapiliatna. Ali dewata amana minadi banua kicang horo harorwani saluhu silon lehon nadinggan doana sauli basana mauli utus. Upasat hami masyana nilehon mitu hami pilihan nami tu
Saya jalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jalara moti asahu perhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilai honi tondironi amataku hosado hotoko ki rodi saluhut artaku upasahati tuho Ale amanami nadi banua kijang, saya pinarpadi amakwarmu, saya roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua kijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sama dusa nami songon panesa nami, di dusa ni dongan namar dusa tu hami. Unak kami tokihon tu pangocunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maho. Disodakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuho jala asima rohana midaho. Ditopakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuho jala di pasaur honma damena tu todim.